Hello guys, jotono phung kaham, kha khlai no jotono kaham tongna hinwi, hinkhe chwngbo jotono kaham no. Hinkhe o koyek din ang vlog ringmaya wngwi tongkha. Tamni watwi mang, watwi mang, hinkhe watwi mang, watwi mang to. Hinkhe phone rogo charge kwrwi wngwi tongo waisa wuisu, hinkhe current bo thang phai, thang phai wngwi tongo. Eko tini se hai phone miya horo charge rwjakliya, hinkhe miya hor simi current thangmani, hinkhe tini office time o se phai borok phainai se current ri khna. Hinkhe ba office time 10ta ni simi charge rinai ko, charge sokokha, vlog bo chengkha ang. Hinkhe aboni se swkang khe ri kisa roi naikha, phungo ri lamwi rwmani kisa pila langkha hinwi nobar bai phano ri ranthung hinwi watwi ni ri kisima. Abo se watwi se kwlai rwkha. Kisa khorai khiri hinkhe roi phaiukha. Roi nai kisa ri rok nuka lamwi rwbaiukha haino dui tinta ek logi khlainai, bisi chop chop kisibuya. Oro bo ransukya omo hai wng tongbaikha. Tei 2 ghonta swk ma phran khe rankhamu ta. Hinkhe ta watwi se kwlai tongkha hinkhe ano mwnai masa mar kheno comment khlai tongkha, "Bai nini ko sak sakani mwkhwtwng bari rok phunuk di," hinwi. Hinkhe ang watwi ni bagwi phunuk maya wng tongmani bagwi nakar sano mwnai. Hinkhe tini hinkhe phunugwi sino, hinkhe tabuk watwi thaksa sak watwi buphuru jani phaino saimaya kisa nokha kosom wngwi tongkha. Hinkhe phaidi khe tabukno phunugwi rwmano. Ari watwi twi phaimani bahai wng tongbaikha sat rok. O jaga bo twi seranja kho sato hinkhe Rahul bo twi tugui thangkha o jaga no. Twi daui nai hinkhe tei ranja kho. Bo twi tugui ri lamwi kwlangmani. Bo ri kisi no simi roliya ani khe roi kwlang baikha. Hinkhe yang ni theke phunuk sino je bwskango nukha. Hinkhe yang khe to mogodam. Mogodam bahai jani wngno khep no saimaya. Eko swk jora tei mogodam kaijak omo. Hinkhe omo khe jinga wanjwi kaijak. Hinkhe omo hinkhe chakmura buduk kwrwi jat. Ma mogodam huprejakha. Ikoro bwthai thaijak thaijak tongo. Tai hinkhe piyaj swgwi paibaikha. Hinkhe tomato, omo thalik, omo hinkhe mailom, omo sora. Yango tongo komlisok, elengsa, omo khe bedna. Yang tomato rok, eko tomato korarwi tongkha oro bo. Ayang phaisingo khe torkha. Hingke yango tongo komla rok. Omo tongo kuruk, kuruk le masa wan hinwi kha kha o. Kotor kotor tinta wngkha. Hingke yango tongo omo khe muitu, loti phai tongkha. Loti chana hinwi ang kai rwmani. Omo khe surjomukhi kotor jat. Hingke yango hingke eko derso rok, derso bwthai tongo, miya bo khaka, bwskango khaka eko derso to daily thai eko tornai jai diba bisi nangya eko. Hingke oro phantok tongo, phantok yong khaui ni kwrai thangkha na hari ang bwchwlwi nangna hinwi tonmani se. Eko. Tabuk hingke watwi ni season ni bagwi eko manwi oko sogwi thango ta phantok rok yong khao bisi. Hingke oro tongo gangla rok. Yang ni simi phaikhe eko oro thaisuk rok kaijak ta oro hingke gangla, lebu, khum rok hingke omo hingke ang miya teisa jing eko lubia kai rwkha. Kaijak o jaga tubui rwphaikha ta dongo. Hingke agina borok hingke eko bwthai sari rwrwk wngwi tongbaikha. Hingke tai tamo muphrai tongo. Oro chakmura, khakulu, gangla, muphurai. Hingke yango tongo banta, yango tongo moso bilati, oro bo gangla. Omo chakmura no, omo chakmura kwtal kaimano omo thaiya ko, thaisa thaikha tabukni. Eko. Hingke tai lubia rok hingke omo tabuk kwtal kaibai manmang eko, omo kwtal kaimani. Hwnkhe agini omo hwnkhe iko omo hai wngbaikha, bwthai sari rwkbaikha. Hwnkhe tai oro sakmara kwtal wngmani omo sogwi da tongkha saimaliya. Sogwi kwrai thangkha. Tamjani darwkya wngwi tongkha piyani bagwi da. Tai hinkhe tai tamo iko thaisa sakmara bo sokna da nai tongkha iko ma agini lobia rok. Tabuk hinkhe aswk bwthai bangliya. Tabuk kisa sarina jora bo wngkha, bwthai bo chikon chikon wngbaikha ta taisa lokliya agini hai. Bwthai rok bo kolok kolok wngliya. O jaga khe ani khum barwi tongo nahardi ko. Hwnkhe tei kaisa khaklu phunukgana. Iko ani khaklu bo swk torkha. Colour se wngwi tongkha kisa kuphur iko. Colour rwi tongkha. Kogwi mana naio soknani hinkhe ang. Oro hinkhe ani muasing iko. Ang mwkhwtwng chara rirmani mosoro nahardi ko. Ang o toktwi ni peti duita chabwi rirmani. Emon khe watwi mang watwi mang hwnkha ba ani omo se pura goli thangbaikha nahardi ko. Moso achai tongbaikha o jaga no, moso rok tamjani rok achaibaikha iko. Kopi rok hinkhe capsicum tam tam sarka pogwi thangbaikha sari rwma se nahardi. Mwkhwtwng to achaikhe, bwchwlwi bwsa to achaikhe, tobo o ani omo se goli thangkha hinkhe ba. Omono no abono jeske phano thangbaikha hinkhe sewan hinwi tongmani. Iko oro bo chakmura thaisa, omo khe agini buphangni. Iko gangla rok to oroni cha uskango bo berem bwtwi chai paikha chwng, iko omo se omo khakjakliya dino. Tei kora kwbangma iko omo hai. Iko omo hai. Oh, ani bwkhanai se kwchai tongo sikla. Hwnkhe muphrai to bwthai thai tongo iko sama, mama sao muphrai bo. Kwbang thaya kuba, tabuk to season ya ba, thaya kuba, tabuk to bosok rok chajaknai se bwthai thainani season wngya kho. Tophano ano bo thai tongo. Je kaimani yaphangni simi thaiwi ko tha chajakmang tongmo ba. Hwnkhe iko yangni simi khe nono, iko nongno phunukha yang iko omo yang oswk jora phunukha, oswk jora phunukha ani bario tam tam tong. Hwnkhe derso hwnkhe bwthai kwbangma no iko teisa ma phunugo naikha. Hwnkhe o jaga hwnkhe kwcharo hwnkhe omo hwnkhe sosa kaimani nahardi watwi ni bagwi eko girogwi tongbaikha, kuwak bai buphang watwi bisi nangwi. Yang sosa mangno, omo sosa, kosoi bai sosa, o aro khe milok, oro derso buphangni no khagwi nai kai rwmani watwi waya sin swkang, wngkha watwi ni bagwi buphang torwi maya wng tongbaikha. Hwnkhe oro doina sarmani doina achailiya watwi ni bagwi wngkhana. Hwnkhe omo buphango ramani hwnkhe abono khagwi nai oro kai kwlangwi thangkha ang. Hwnkhe moso, moso hwnkhe tabuk bwthai kom no nungnai, miya chwng khagwi chai khibaikha. Je kwrano khaka ta. Hwnkhe moso hwnkhe bwthai kwrwi tabuk motamuti je kora kora simi tongo ta iko. Kora simi tongnai, kora kora simi iko mohai kora kora. Hwnkhe tomato hwnkhe buphang kwbangma no wng tongkha iko oro motamuti. Watwi ni bagwi da nakhe tabuk o season o to bisi tomato wngya ba. Aboni bagwi hoito bwthai jori eko bwthai hwnkhe jorwi tongkha. Bubar baro hwnkhe bwthai kisa kisa wngkha hwnkhe no jorwi tongkha. Hwnkhe abono thaisa thuisu simi tongo ta. Aswk agi iko kwchangma season ni hai. Iko hai khe kwbangma khe thaya. Iko oro thaisa torwi tongkha. Iko oro moso omo khakbaikha, je kora kora simi tong sio. Ma. Hwnkhe omo ang Flipkart tei moso namani o pasta no achai sio, omo ba si a je sarmani dini simi watwi manjakma manjakma bwchwlwi nosto wngwi thangbainai. Omo kintu bubar barwi tongkha, ang kiting kiting hinwi namani. Bahai jani thaino thaikhe sai mansinai, thaikhe nongno bo phunuknai ang. Hwnkhe iko oro moso. Hwnkhe teisa ang strawberry, ai strawberry phu, sorry. Ko lubia teisa chara rwi baikha iko omo haino no aro se sei twlango tabuk ang. Iko oro teisa kaiton phiyokha. Omno oroni buduk tei kisa nokhok hwnkhe no twlangwi rinai tongkha thung o jaga no hwnwi tonkha abo tabuk. Hwnkhe korok lubia no. Hwnkhe o kwcharo hwnkha hwnkhe ang khum rok tonwi rwo. Khum, strawberry, je motamuti tamo hwnai ko jolpui rok, sorpa, tulsi, omo hwnkhe bedna, bedna se rwbaimani koyekta seka. Oro duita, o aro duita, tei kaisa tongo seka hwnkhe strawberry. O phira thang bisi tungmani tei watwi ni bagwi strawberry chara hamliya taklai ani. Bahai jani wngno tabuk sacha khe hamya mangno achaio thwi wngwi tongkha. Hwnkhe o jaga hwnkhe Chandramallika khum. Yang side o, yang side o ko khum rok aswk kwrwi strawberry mang, yang o strawberry mang. Hwnkhe o kwchar majaro bo strawberry. Koiphorok haino achai baimani kom, hwnkhe oro hwnkhe jinga, omo jinga, ko tabuk hwnkhe ko tutu bubar to barya kho, bubar barnani bwkhwrwi ri tongkha, aswk jora chukha, hwnkhe oro sobai phangsa achaikha, sobai bwchwlwi kaisa manwi kairwmani. Yang hwnkhe goro chakhumra tei phangsa tongo. Ang jikunu manwi bukur hwnkhe no o hai o rwphaio manwi yaphango hwnkhe andros chamani andros bukur hwnkhe yango tongo swtwi hasing. Yango tongo ko strawberry rok, sundui rok, swtwi rok, hasing rok, khamka rok, hwnkhe jiniya khum rok haino sari rwbaimani achai baikha. Ikoro tongo khum togla, ikoro tongo nilkontho, hwnkhe omo hwnkhe koipho se rwbaimani je kotor kotor no, oko achai baimani no se rwkha tei tongkho, hwnkhe yang omo khe joba kormo, tini bubar to kwrwi, iko bwkhwrwi, hwnkhe to ani yang khum, iko yang ri rwbaikha omo pura. Yang khe khum, hwnkhe omo khakulu tei phangsa, omo oino jaga tongmani, o ayang last ni pala o tongmani, miya o, o jaga se rwbaikha. Bosta romwi nai, bosta tubui nai, iko buduk romwi ma tubulaikha, bubar barno nai tongkha omo, iko. Phai tongkha omo, hwnkhe o jaga hwnkhe yaphango khum rok iko chikon chikon, omo hwnkhe chakhumura, oro duita bosta o kaijak, omo hwnkhe sudu ang bosok chao, omo bwthai thairiya hinwi tono, hwnkhe bosok logwi tongbai kha, chanangwi tongkha, bosok chanani bagwi simung kaio, omo bwthai thairiya hinwi. Hwnkhe yango tongo khum. Iko jiniya bari tongo, oro bo jini, iko. Aro omo hwnkhe bai thangkha, aswk naithok khe bari tongma se. Hwnkhe oro hwnkhe gulap bari tongbaio. Oro bo joba, oro ang joba kolop rwmani omo, omo o colour o, o colour buphang tongmani, omo kwchak buya, tam hwnai, tam jani hwnai o colour no ang sai se manliya, kwchak buya, khoiri buya, halka kwchak. Hwnkhe aro buphango ang o colour kaisa, o kuphur, o chondon, ye tei pasta colour rwmani, duita colour se darok sio, o kormo bai o kuphur simi darok sio, khe tai darok liya. Hwnkhe yaphango hwnkhe ang oino joba rokno bo kairwbai phika tei uisa. Iko sijak yang tongkha omo ni datwi. Hwnkhe koro tei phangsa gulap. Iko bari tongo omo bo tabuk. Hwnkhe ani garden ni view. Iko. Ang swiban logi logi phainai. O thwi tong phai, ang phaikhe phai borok. Hwnkhe norok nukbaikha. Hwnkhe ano comment khlai sabaidi tabuk. O nongno iko ani strawberry chara phunukjakliya. Iko o phira tamsani bwsa bisi thachwngliya, omo hai se. Oko jaga rwmani khe thwi se thangkha, oko jaga achaimani khe iko tamjani buphang khamprojak hai wng tongbaikha. Kunu buji maya wngwi tongkha. Omo khe moso birati se. Bubar bari tongo hinkhe ang o jaga nahari. O satung puro ko mwkhwtwng chara rimani ta. Abo se watwi mang, watwi mang, ha se kisi mang hwnkhe ba bwchwlwi nosto wng thangbai khe isa. Kaisa sabja nasai naikha. Hinkhe ani je tokmani to phunugwi rwbaikha ani bari khum bagan ta, ani sat sakani khum bagan tei mwkhwtwng tam tam kaijak rok phunugwi rwbaikha. Hinkhe tini vlog naithokjagwi tong hinkhe like kaisa khlai di, hinkhe share khlai di. Hinkhe hamjakha hinkhe comment rok khlai di, hinkhe je subscribe khlaiya rok ani channel no tak punjo subscribe khlai di, hinkhe tini vlog o jaga no mwthaksina, hinkhe jotono no dibor kaham, tata bye bye.